O te whasisi latu ato e amatalia nei tau manga al fono au fai tu la fono. E whatati ese ngaluenga al fono au mo le malolonga. O lo sau no le suis fono mo le tu malo palo tau ali patai tu pai lalo. O te tāpā mar whalo alo sui mamalu mo le whaawawina o lau sau noanga. Ia, aftai mole. Ato awa noa lau fionga. Talai o moana. A malofa aftai ua. Sao ialo le tali ngā suale. Fionga i sui Palemene le kapeneta ma. Nai tue te itai o le tua ngai pe foile. Fio atu le. Sao whapito malu malu le Palemene. A malofa aftai tere. Ai o maile. Te minei wale o toi tele nai vaenga ua. Mo mua awha malu lua tui lau o fionga ile. Ile minsta o Palemene. O e ona e maua maila o te talo wa watu i ana i le fionga i le fomai. E pe ona o taua ia le pataltano ina o le o tatou Palemene i le atua le pata malanga tumu le whaaloalo. Ia, o fionga le sui Palemene. O le e sin nei vaenga tāua talu o na whaile awala lea alo le whaiuta mo le tsunami. Ua talu lava na whaile awala lea. Ai le whaia ni ala vai e alo ele vai e tawhele vai te isan. O teimi nei la so se teimi a e timungai. I rolo vai atoa ai le mata atoa i utu whalalafa se i atau i malaela. Le toa o le vai e le tafe i tai. Salo e whapena fo i le watu i sa toa i sinu unai so atuai. Na te talo, na o te talo fo i mua i le whaamole mole. Te tanga i fo le na o fionga i se vaenga e ona sa iai fo i nai tamaiti na mawale so i fua i ta whenga talu mai a lolo vai ia. O le salo na o le pauna o vaenga e toi mori atu le whaamalo ma le whaftai tele i le tau nofo i le lua fionga i sui Palemene e fo i le malu o le kapeneta aftai mo le avanoa e sa tu inatu i tāl sanga i tau fionga ma le tatalo whaamole mole. Se i alofane whaatau nuuni nei vaenga se i atau i ai. Nā pau fo i lau fionga i le mato awala le utu whana lafa. O le alawa e le i whaatau nuina lau o le watu lea pe ama se sulu lima i le lua sulu mita. E whaitu wala lua i ainga o lo nofo i la wala lea. E a tangtanga i ai. Ua whaina atoa ana i nei ainga i da wala. E le una whatia e tele o nai tangata o le mateu tu maloni piki apu ho ia o ne taunta. Nei ta vale fōhi. A o lai wha ngā ia me o si ten laiti ho e ta i whawhai toa ia ma vans. Ia e whaisi maulana. O ana le te paunala o fionga i le sui Palemene o te talo le nei tu malo le nganga tu mo whaaloalo. Ia, whamaila i o le tua. A manuia i lau fionga le whangwhitalai a wawhaiva ma tiuto whenga iai le malu o kapeneta ia sa ngai ane ai o le tai a waia a whoino ngā luenga si o tātou atunu ia manuia tele whono usua Samoa aftai Whamalo sau noa se tasi o sui komiti whaftai ngā lue malole on sai mo le wala wina whamanuia le tua ia lo maua lava le avanoa se tasi o sui usfono ia awale tato lipoti le talo de tupe ia leo mata watu tula mai le fionga sa fapito ia le suyo loto fanga sa no ia lo fionga lo fionga le fong fitalai pa ia el Palemene fono fai tu la fono o malo tu tasi o Samoa. O lo whapea mai ia le sini au tu o le nei talo o tupe.
Samoa tūlai maia. O le tātou sā e whautele. O le nei tala o le tupe e mo manuia o tangata uma, tangata anu uma, sa ta'iala ina I futia ua sola. Ina ia whaamaua ai le aso, ma whaamausali ai, se lumanai mo atai au. Rau e whiongan whangwhitalai tūlai atu ma le awa tauai, le whio papa ao le mauta whono Samoa. O te manatu, ua mai a pailango pa ia ma mamalu, e le ngata o le mauta le nei, a o Samoa I ona tūlanga whalupe. Lava papale, ma whapea o na mapo, pa ia o le tunu. I saunoanga mata ngō fie o le aso ananafi, ma le nei aso. I sui mamalu o le Palemene. Ai o te manatu lau e whionga I le whonga whitalai. Ia, whapea nao na e le anganga e piyama. I le whatulou, ma whaapai ma le whaaloalo I a Samoa I ona tūlanga whaalupe, pa ia whaale malo, pa ia whaale atunuu, ia mai se pa ia whaale atua, I le au whaingaruenga, o lo tāpua I maia o tātou whaiva. Ai au na whaatalofa I lau whionga. Papere malu o le nei fono usu o le tunu le afio le afionga I le li Palemia. Le sui Palemia malana kapeneta. Pape fo I le vasenga o ministala ngalango. Patalofa I le afionga I le taitai o le tuangai. Sui taitai, sui malu. O le vaenga whaupawhai o lo angai al malo. Le HRPP. Ia, pape fo I le nei tu o le mauta. I sui tu totasi o I tu malo. Malo le soifua malalangi ma, pa malo le ngā lulue, o te loa ua whaau ngase fo I le mauta I le aso ananafi ma le nei aso. Ia, o te langona lava o le naunauta inga ina ia whaamaea le tofi ma le ngā duenga, o lo whenga iai ma le fono usu o le tātou atunu. Au a whionga I le whangwhitalai, o oto ina mai le sini au tu, e pe ona mai le saunoanga, o le tala whaatatau o le tupe. Ai mai se le tu lea, o le nei tala o le tupe, sa taiala ina I futia ua sola. Ina ia whamau ai le so, ma whaamausali ai se lumanai mo atai au. O te whaamoi, I le sini ua fufola, I le tala autu o le tupe, ua I le mamea nei. Au ai ui, e sui paia inga. Ia ai whaau wau, le ngā duenga, ua fili ma I ai mamalu o le nei mauta. E whaatino, le tautua, ma le atina eina o si o tātou atunu. E le se whainga malo fou, e pale mai I se ngao ngao, vai ane le mauta le nei. E pale mai, matau mai, I ngā ruenga sa whaatino, e pūlenga, sa mua mo atu. O le a fo I le fou, ma wha moenga, ma wha sanga, ma fuafuanga. O le mea moni lau whionga I le whangawhitalai man ma malu o le Palemene. E whea ngai lava le whainga malo I le paia inga ma le paia inga. I le mea ua taatia mai ai. I le mawai atu o se ngā duenga ua mai o na whatini. O lona winga
lau e fionga le whangawhitalai. O le tātou ngā ruanga. E le ngata i le whautele pei o le mau o lo au mai. A o le ngā ruanga e whaa au au. O te moli atu le whaafitai i le whainga malo i le tuina mai o le nei tala whaatitau o le tupe. O se si vaenga au tū lea o le wha moe moe o so o se whainga malo o le tupe po le tamau ainga e whaatino ai ana ngā ioinga. Mai awa na uwhape atu na uwhionga i le whangawhitalai. I lango lango i le neitu malo. Le tala o le tupe ua whafola i luma o le mautafono o le tunu. Lango lango ona e tatau ona tātou whaanga ioi. Lango lango lau e whionga i le whangawhitalai. Ona o lea manino le mauta le nei. Ai mai se nisi o sui ua toe foi mai le mauta. I le whai unga le tātou whainga pālota. O lo o sosolo pea i se fuafuanga sa whatatia. E le whainga malo i le paia inga ua mawai atu. E lo se tala avane ai. Pe o fina wina fo i po se tala ale tupea ai. Lau o whionga le whangawhitalai. O le tala al tupe al Palemene le nei. Pe a fina ngalo i ai, le Palemene. Al tala o tupe fo i ai lo na o te lenga. Lea fo ina fina ngalo le Palemene i le paia inga sifurifitu. E le pasia. Ia o te leto e fo i le natu lang. Lau o whionga le whangawhitalai. O le tāua. Ona o so se fuafuanga. E ao na fua i lunga o ni mea e pitosili o na mautinoa. Awa e pei o na masani ai le fola sanga o tala o le tupe e na o ni fuafuanga. A o le whatinonga i lunga o le whatananga al Palemene e whapena o na whaanga solo ma i lea tau sanga whadi tupe i lea tau sanga whadi tupe. Na nai mta upua e fia sa idea si fina ngalo. O le afionga le tamai tai minsta o tupe. I le tala o le tupe le nei. Ina ia manino ai foi mamala malama. A tonu le tātou te taumanatu. E tai tutusa foi le tūlanga o le paia inga le nei. Ma le whaulu fale mai o le tala o le tupe. Ma le whainga malo le paia inga i le pale mai o le Palemene sifurifitu. I le tūlanga foi lea o le maea o se whainga pālota. Ia po le whaaua wina foi o tātou tala o le tupe. O le lua afe lua sifuritasi. Na whaauau le tupe ele malo tau si mea. I lalo ai inga o le tulafono whavae se lau mane lima. A o le pale mai o le whainga malo ale fast. Ia iulai o le lua afe lua sifuritasi. Na tāpena i loa le tala o le tupe pe ona whatatia mai foi le tala o le tupe lea. Ua whaafua se ia le tūlanga o le tātou whainga pālota. Ia ma le whaanga solonga o le pāsia. E le mauta le nei o se tala o le tupe e whaaua wai ngā duenga le malo. Le fo ina tua ia inga o le tūlafono. O le a whaanga ioi le malo i le 25% o le tala o le tupe i le tausanga ua tuana i atu. Ua maea le piliota o le 25% lea. O na se e mai ei loa lea. I lalo o le whainga malo fau
i le tūlai mai le whaiunga o le tātou whainga whiriwhiringa o le palota. O na whaawau mai ai lea i a inga o le whaavae se lau ma le 5. Lau e whionga le whangawhitarai. Te ua umi se whamatalanga a o le whesili. E ao na tātou manino i ai. O lea ua tātia i luma o tātou se tala o le tupe o le sifululua masina o le tausanga whare tupe masani. Mai le masina o Iulai, se ia o atu le masina o Iuni i leisi tausanga. A lea lava ua whaanga solo ngai o inga le malo, ua mawae le whaonga ina o le 25%, o lea ua whaanga ioi, le vaenga o le selau ma le 5 o le whaavae, o le whisili ma le whaaloalo e tu ina atu, le whionga le tamaitai minista, mō le malamalama. A wā le tūlanga masani, o tala whātatau, e a ngai i luma. A o le mele tupu i a tātou i le paia inga le nei, wā mai le tala o le tupe fuafua, a le wā amata o na whaonga, o le whisili. Pe o le awala pito le leilea, e fofola ai tātou tala o le tupe, i le tu a inga tūlanga lea i ai tātou, ona o le whafuse i o tātou palota, ua la ese ai i a tāpenanga ma fuafuanga o tala o le tupe masani. Pe o le bala mua le na o le whisili. O le bala lona lua. Ia, o le ua mawai atu masina ia o le tala o le tupe. O le whisili. Pe o manino fo i le tātou komiti o tupe. Sa whea ngai ma le ilo ina o le nei tū la whono. O le atonu a le tupe lea la tātou ngā ioi iai. I masina ia to toe o le tausanga wha tupe. Pe a ma le valu masina. Ia tau lava ina manino. Poi lea o le clarification. Ma a tātou pasia fo ia tātou talo le tupe. A i o tātou iloa le lei. Ona o le tūlanga ese o le nei foi tausanga. Ona o tātou whainga palota. O se whainga lea e aona whaatatia mai ai talo le tupe whapene. Pe ei se si whainga. E whaawhainga ufia ai o na manino. Tupe ua whaalu. Ma tupe o le a whapea o na fuafua. Mō masina e walu. O lo tutoe i le tātou tausanga whaari tupe. Lawa whionga i le whangawhitalai. Sa o wharongo mai o whelautoa i whinangalo o le mauta. I le mau pe na whaatatia le talo o le tupe. O le paia inga le ane talo ai nei. Pe le ai. Lawa whionga i le whangawhitalai. Ona o au sa o tūla i mai o le taitai o le whainga malo i le nā paia inga. Ma sa tapena ina mai le talo le tupe mo le tausanga luafe ma le 5. Luafe 25, luafe 21. Whamole mole. Le o whamaumaunga le Palemene le nei. A whataatia loa se tu la fono i lunga o le laulau a fono. Ua whamauina. E le avea le talia po le talia. O le tūlafono. E ave e se ai le tūlanga na whaaulu whale aloa ia mai le tala o le tupe a le whainga malo taruai. Ia, laua whionga i le whangawhitalai le malu o le Palemene. O te whawhitai atu i saunoanga na mua atu
i le tātou tūlafono le nei. O te whamalo i whaipule i a lātou saunoanga whātāupou. E mai tauina pea i lea paia inga, e ausia lava le 5% o le sili atu, o suinga o sui i totonu o le Palemene le nei. Mai atonu o ata whaalia ia o le finangalo le atunu. I sui, e tuina mai, e whaafoeina le tātou malo mai lea taimi i lea taimi. O whionga le whonga whitalai, o le whaasfuru nei o tausanga, taruna vea o mawhaipuli. Mai o se tūlanga o te iloa, e le tele nisi o le mauta lātou te ausia. E o te manatu o le sunga i atu i le epa. O ia lea ua tausanga siria i te tono o le mauta. O u wharonga mai o saunoa nisi o sui. Whātatau i lo lātou fo i ulu whale mai ma le fionga i le li Palemia. Ua 2 tausanga. Le la whaitau le 25 tausanga. O te whaia le nei whaamtalanga i lau fionga i le whonga whitalai. Mua ona o le nganga whaafitai i le whatuatuanga ma le abanoa mō loo whaipule. E ngalue ai, ma maua ai fo i le malamalama. I winga matanga o le tofi le nei. O te whaafitai i le nā whaasifuru tausanga. Taru mai le awhai se lau i batasi. O unga lue i le laulau a fono a le kapineta. Le laulau lea le ua whio mai ai. Ia i latou nei o le a whaafoea le tātou malo. O le winga o lau whamtananga lau whio ngai le whunga whitalai. E le ese mai le ngā ruenga whaafwaipule mai si ngā ruenga. E avea le taimi ma le abanoa. E whaatupu ai le malamalama ma le manino. I le ngā ruenga o le whaafoeina o se whainga malo. Ai mai se o lona tina. Ai le whalongolongo atu i sui fau. E ma eu foi au ala e saunia e le ali. E whawhanga mai ai pea le mauta le nei. Le li po iai tonu o le atunu. A wafu fuanga le atina. Mase manuia lau tele. Mau te manatu i lo whalongolongo atu fo i saunoanga. Ai mai se leo o tia o loto malangona i le vala awina. I oe. E le o se tofi e tu mama ai. Le whatuatuanga ma le whaamoe o le atunu. O inei. Sa ili atu ai se lumanai manuia mo Samoa. Lau whionga i le whonga whitalai. A tonu i le whaasolonga masani o le whaangasolonga o le talo le tupe. O le aiai awa noa. E au ili ai. Ia mata upu taitasi. Au te manatu o le ua taatia le sini au tu o le talo le tupe. E se le tā ua o le tātou talanoa i le tūlanga o whainga whaavai o taiala. Ia matūlanga awa o te tele
o se wha moe moe, o lea paia inga, ma lea paia inga. Ai mai se fo i o le tūlai mai, o whainga malo, e pei ona tātou whaanga solo ai nei, o whainga malo whapati. Le maari e sa noanga ia tātou wholanga sa tātou o atuai i le atunu. A o tau tala la i tūlanga awa o te tele. Ma o tau manatu o ani suinga na tupu mai le taimi i le taimi. Awa o le fesidi lava le na. A pale mai e ei se suinga o se whainga whawai. A le a fo i le na whainga whawai. O a ona autu pe whapwhea ona whatina. E mawhai ona uwha pe atu i se au te lenga i le paia inga o le Palemene se furfitu. I le tala o le tupe. O le au te lenga o se manatu na se ia i le malo ma se ia i le whaunga ina o ana tupe. O le whaasoa atu lea o le tamau ainga. I vaenga ese o le atunu. Ai meise o se tūlanga si itia. Mai isi paia inga sa whaasolo mai ai. Ia le tātou malo. Ia i le tau mate te le upu matala ua whai i le poloketi o le miliona tala. Tasi le nā whaataita inga. O le manatu wawao te tele na o le paia inga sifurfitu. Ia whaasoa atu le tamau a inga ma vanoa i le atunu. E ta pena mai ai vaenga umo le atunu. A wasa moa lona tamau a inga ma lona ati nai. Na o se whaataita inga. Na ua o mai ai lea i vaenga te tele i e lima ua amai e taiala i nai ngā ruenga whaatino o le tala o le tupeli nei. Ia, o le tātou pae inga foi pēa. Mua le si tia o awa noa tutusa mō tangata uma. Wha au penga ina o tangata mō le lumanai. Wha lau tele ina o awa noa i au nanga au peto sili o na mana o mia mō tangata lau tele. Whaatupula ia, le si itia o le tamau a inga, ma fe whata ua inga. Ia, ma toe fuata ina, o fisa, ma au nanga, ale malo. Te manatu lau o fionga e, le lavalo taimi o tau talai i vaenga o mai e lima. Ai tau na o fia oto ina mai, ia nang vaenga se lua, o ta iala nei. E fola atu ai fo ni manatu, mani mau, ma le tāua, o i le tātou te mafau fau whaatasi i ai, au tā pena le tātou pae inga le nei. Ai maise le whaata i muanga, a le tātou whainga malo fau. O le mta upu mua, o le wha au penga ina o tangata mo le lumana. Na o fionga le fonga fitarai. Mali a le sao noanga se tasi o sui lo whalonglongo atu i ai. Whape mai i o le ale, o la whalongo i le mau na mai po le fisidi. O le ale mea le malo e tauan whai. E tā ofi mai e o na tangata ai le malanga atu whafu. O na mai ai lea whawhautuanga tutongi o le au whainga luenga al malo. Au te manatu lau fionga i le whongwhitalai e lau te le atu le fesili. E lau te le atu le fesili. Mai i lo ta ofi fa fai pule o le fisili. O le a ere to ai ngā atu nuu.
tau te manao iai. O te tau manatu inisi o whamaumaunga a taitai o le maro a lo tā pena i le tātou tūtō tasi. Sa whisiringia e malo tūtō tasi, ma paanga masani, ma pūlenga whakolone sa whengai Samoa, pe tāla whengai ea, le whatula i mai o se malo tūtō tasi, mo Samoa. Pe ngafa tauli maina, e ona tangata, le whatulai o se whainga malo, e pūlea e ia, ma ona lapa tangata, ma fuafuanga whatatia. E foi se tasi o mau o se tasi o ao so whatasi, le fionga e atu pota msese. E whapea le mau, vai ane le mau talini, o le sali popo, pito tā ua Samoa, o na tangata. Au e fionga le fonga fitalai. E fia le whaitau au whai, o tātou tangata. Lua se lau afe, pēa. Te leo taimi, ai mai se le nei vai tau o lo o momori mai fo inisi o saunoanga le mauta. Ua se e se atu le te leo le tunu. E le ngata ua au mau, tu mau, e isi atunu. Ia o whatupu mai fo ia wanoa ia o ngā luenga whaavai taimi. Ua whaapea fo ia na tosi nā tuai o tātou tangata. E ngā lulue e isi atunu. Ia moni, ngā lulue, so soni mai mo tātou wainga. Ai ngā lulue mo isi malo, ai ua onge tangata ai, Samoa malona whaamoe moe, malona atina. Awa o ai ea, e whaatinoa i le ngā ruenga o le atina, o tātou lava tangata. Mai o te manatu aila o fionga i le whonga whitalai, i le au mai o le taiala lea, o le tāpena o tātou tangata mō se lumanai. O ai le tātou te tāpena ia. E mauti noa le tātou tāpena mō tātou lava. O le mea lea la tupu, la tātou tāpena mō le manuia o isi atunu. E whaima whātaita inga, whainga whāwae a isi atunu, pe o Filipaina. Whai lava le whainga whaawae te pena o lātou tangata e o e whainga luenga. Whai tau miliona ma miliona Filipaina. Ai a Samoa, rua se lau afi. Ona whaatūlai mai ai leo le fisiri. Whaafewhea. Ona whai le malole nei. Tātou tala noa pe ona mai e nisi mau, tātou whaatupu awa noa, mō tātou tangata, a watu whaamanuianga. Ai lau a whionga i le whonga whitalai. I le tele o tātou whenga whaavae, o le whisiri lea. O mausalini a tātou whenga whaavae ni a tātou mawhauwhonga. E whaamauti no ai. I e mawhai ona whaau au Samoa o se malo e tūtō tasi. E lava sona ta mauainga. E whaafoe ai. Lona whaamoe moe. Tau se mawhauwhaunga lau tele lea lafo atu i le mamea. Ai maise o le whaafonga mai e le whainga malo fōu. Ona o se e mai ai lea i lesi i taiala.
Ia, o le lava e le lifa ia i le tele o saunoanga a le mauta i so se paeina. Whalau tele ino a wanoa i au nanga au pito sili ona mana umia mō tangata lau tele. Lau a fionga i whangwhitalai. A tātou whamau tāra sanga whaipule. Mai lea pae inga, i lea pae inga. Mai lea fono o whaatati ai talo le tupe. A o tātou whanongolongo i tālo sanga o whaapea o na whaatatia mai. A fua le tātou talo le tupe. Tasi, tesi, ma le 2 miliona. Whaafeo na whaatupu le taiala lea. E lava sou langona to tasi. Rau fionga i le whanga whitalai. A tātou tana noa i mauta nini. Tātou tana noa i uma tātou se atunu ufoilea. E te le. E to te leo na tangata. E te lea na tupe. Ai talo fai. Samoa. Lua se la wafeo na tangata. Ele telelo na lau ele. Sfulu tasi afe maila fatafa i motu e lua, mana i motu laiti. A seta na o le atunu nei malmalo. E alfa upunga voi lea e fua le pelau e le ie. Ai e lui na pea fai ngā malo mai le taimi ma le taimi. Mau te langona fo ia o le umi o le taimi o ia tonu mautal nei. Ia i lungo lau a fono o le kapeneta tu lai mai o se taitai o le malo. I mana onga o le atunu. Ma le naunau ta inga ina ia whaamalia ina mana onga o le atunu. A fua le mana onga lea, mangayo inga whaare malo o le ata, le tātou te wawaia iai. E fua lava i le tamau inga mai le taimi, le taimi. Vanga nai, ua toto ni whainga whaavai, e whaatupu ai le mawhai, o se whainga malo, po o whainga malo, e whaamalia i nai uma, mana onga ia o lo lafo mai e le tunu. Alu tātou whasoa lea, mo nei talo le tupe, 1,000,000 Toi fo i mai lava i whainga whaavai. Po o lava o tātou whainga whaavai, e tātou te tali atu ai i le fua o le mana onga lea, pen fai fo ina tātou whapea. E reasonable. Se mea te tau. Ea. Mana onga i e o mai. Whale mai. Tofu le tu malo man whale mai. Tofu le nu uma le a onga. E wha mai ea. Le lava fo mai. Le lava whai a onga. O le ala le me le tupu mai le whaasolonga mai o tausanga. O pūlenga ale malo Samoa. A toso mai tutonu. Ina papea e laititi. Ia whanemai, maonga. A ia lava tangata e whaatinoina le ngai oinga. Pe toso. Ia ona tau a apalea. E whaatino le au nanga. Whai ma whaataita inga. Whai mai le mau ale matanga ruenga o le soifu malolo ina.
e tolu se lau fo mai e mana o mia e whaamani e nai le mana onga o le atunu mo a o nanga whaariso i fua malo loina saro le efto a o wale se lau ia tonu e sao no mai le fionga i le limista a to e ngā fua la ia e whai malui mo tātou pēr tātou talanoa i le whaalau te le ino awa noa i au nanga au pito sili o na mana umia pe o moni fo i le tātou tali i le atunu i o tau mali lie o mea umai e tau te whai mai ai e re me whai o na whaatino e le whai ngā malo o tātou o le atunu le titi e uti le tātou te maa ainga e tau whaasoa Rawa whiunga le whongawhitalai. Ia, o a onga lava. O le soi fua maa leo loina. O ngā luenga te tele. O awala. O taringalu. O awala lau papa. O fisota inga. Telefoni. Televise. Le tio tulanga uma whapea o mana onga o le atunu. Ia mawhemala ngā inga o transport. Le olo langa mai e fo i whina ngalo o nisi o sui. Tele o le tua ngai. Ia whapea fo i nisi o le tu o lo tu lai mai el tato whainga malo. A mai se tato valeli. Lau e whionga il whongwhitarai. Na e ali taimi au mātou tūlai mai fo. E lui tawina le whainga malo, whaise valeli. O le mea moni. Ana whaapea e le aini valele o mai Samoa. E una ia le whainga malo le taruai e whaite fuafuanga o te valele. Ala almele iai. Valele New Zealand, lua valele Australia, valele Fiti. Le fo ie ia vanoa mo valele tongi pau. E ia le mau lau whionga le whongwhitalai. E pe e fōlinga mai, a whaise tātou valere, o na taungo fie lea o le whasisi. Au e whionga le whongwhitarai. E reise mea a whaina, i pia whapea e mautu se whainga whaavai ale malo. E whaatupe uma e le malo, i le valere. Pe supplement fo i le malo. A le whasidi. Tere mea ave e le whaamumua. Valele, aonga, whanamai, auwala, taningalu. Le voi tātou te iloa. O atu nuu o loo iai o lātou whawa. Atu nuu e te tele o lātou tamau ainga. Lātou te ngawha tauli meina. Ai ui fo ila nā. Tau mai, ngaule company, ngaule company. Ia. Au le mea lefe ngai mi tātou. Lau a whionga i le whongwhitarai. Awa pe e se au tuo lau tautalanga. A tātou o pea i ta iala, pe ona ie mea ia, e lima, po whainga whawai. Ia manino mai. Po le ale whainga whawai. E mawhai o na tātou ngawhati ai, le tali atu, i mana onga ia o le atunu. Awa a whaapea e tātou te whorafora atu, o le a whaalau te le ina avanoa, ai le tau i le fua, ma le manao, lea iai le atunu.
o tātou e o ni tangata whātāputala, pe o tātou e o ni tangata e le o lava mga whangafa, mua, whātulanga whainga whaavai, lona lua, ma whai o na whaawau. Whaawau mai lesi paia inga, lo le melea, na le atua sui, ai tu maulava, le tu langa o le whātinonga. E whisiringi ai le ngā ruenga le mautale nei, mana ngā ruenga, wa tōwhia e tātou, o whaipule le tunu, ia lau whionga. E le fia solia fo i le tātou tū la fono o teimi o whaavanoa, o te ilo lava o lo tu avanoa lau whionga i tāu pou o le mauta. Ia au mātou ia ua loa, ia le iare usta i lau whionga. Ia te iwa maisa ulapta inga ona le manui ai leo se whamoe. Aso mātou sao lea, lau whionga i le whangawhitalai. Talia le talo le tupe. A whingalo maari lia fo le mauta. Ia tātou talia loa nei. Tātou malo lo la lewa le po. Ia vanga nā lava o lele i sao noa ia le tai o le tua ngai. Ia manisi fo i pea. Ia au te manatu wa manino le mato le vai. Te rei whaalongo tu lava o sao noa mai se sui. E te ena le talo le tupe. Ma le whaaloalo lau whionga. Ka malo whaftai lau whionga i le sui o tofanga. Ia ua tala whea ngai lava fo i lau pai mai le whongawhitalai. Ia ua mai a voi mo lau taimi wha malo sao noa. Tu sai fo i lau sila fia mai le fast fulu tausanga a o aveai o e mawhatu tuanga a le tu malo. Ia vi ia le ali i le tautua i le atunu. Wha malo whaftai. Fo i pe le tua lau soifua lau le le tino a ia wha sili la le anganga. Ia o lo maua pea le avanoa. Se isi sui al mota e fia sao noa. Lau whionga ile, o vitalai, se avanoa. Ia, ma watu le tutulai, mai le whionga le minstao. Tiute, ia, se tira me sao noa po. Aftai mo le avanoa, te manatu e, le ua fau le sao le, tai o le tuangai. Lau whionga le whangawhitalai. E le io le teimi e lau ngai la tau, o le whatali mātou po elis o le komiti. Ia, o le tau tuli atu po la le vaenga le a sa o finangalo, e le itali le malo, le tau tuli atu po e se me o finangalo, ia le a whionga le minsta, sa no mai. Te malamalama le ia mau atu le nofoa. Te malamalama le ia le teimi o te whaisau tau talanga, pe a tali le malo, o tūlai. Ona o le sa fia le sau noanga le sau whapito le, e tūlanga le a sila fo. O leo te tilo le tūla fono lea Standing Order 24. Mo meo sui ele o awai. Sila fo ile tūla. O lai sui o te fia malama pe sa e se la to whanoi. Ia, o leo mawatu lau o whionga minsta, ia awa lea tungalu, o leo wa iei whanoi o mai nenu foa. Pea whapero tūlanga le e tungalu ai lau o whionga le minsta. O lea lava o mai nenu foa whanoi e tau mai umar whongwhitalai. Ma lea nganga whalalo pea whapero le vaenga leo le te sao mua mai ai. Le lava e whaatino lava ngā rua ngā whongwhitalai e tūsai fo tusi whanoi le a mai. Ma lea nganga whalalo. Whaftai. E o le mea siri lau o malama. A siri le mato i tu e lea i a siri o anga. E whanoi. O ana nafi sa whaile mali ue tau wana o iai. O na wau lai tau sia le au lotu. Au tu ua, au saua i nei le whono nei ono le. Manatu e whataua le awai. Whaftai. E peo le angangal na. Whafuafua i fo le lotu. Oia. E au i lea. Oia lea tumutangi e te whaia lava o emesi i sirima e manu malo ai lau whionga le minsta. Ea tu atu pea lea wanoa inisi o sui ele i sao noa.
ia o leo mai tau atu ia o tutulai mai le fionga i le taitai o le tuangai ia tulai mai ala o fionga i le tau tai ala maota e saunoa o avanoa le maota mo lo saunanga. Malo. Ia. Lau fionga i le whangwhitalai e ut whamalo atu i whatautainga o tātou whanusu. Ia mai se lotu awanoa i sauna ngā sui i la matau. Wa toi maua le mauta le nei le se whaasoai. I lungo le ngā le vatu au mai i le tofi le mu. O te le fwni avanot whatalo whatuai e lau whionga sui Palemene mal kapeneta ia whapea sui malu uma o le tātou Palemene. Tātou te awai whatas fwoi le momori tāpsanga o wale singa ngase o le tātou Palemene. Ele a pulpulsia o tō whanga ma le whata otolia o le whalefu ia tawia i na taulu ai toa whafo. Ua mai o tapui le tapu alo li. Ua le tapu inga mamaru o pa ia whal malo pa ia whale atunu ma pa ia whale kalesia. I ulua i saunuanga o le o te manatu o le ule toianga i ai whalo o le whaloloa. Whaftai saunuanga whataupou ma saunuanga fōi le taupou ala au matutua o le mota. Wole ai lava seisi e whalavelave. O le si lea tū maanga masani a Palemene. A saunoa whataupou loa se whaipule e le ai se sui tuai e toi whalavelave. Aonga foi fa Palemene. Ele milia fa upo Palemene nei. A mai a on momoli mau fa le tu malo. Ole alava le ngana. E momoli ai ole le hotele o le ale tu ngā leo le foi mai le tua fatino ai e tu mau pe lava la tatu wafa fata e pe upu ya fleata te tele lava pe senga ai matua ile o anga fa falu polu o tatu masani ai le tu pa tu la fale o le sua fatamali o le sileanga e whaoso pe whanofo file muai me nei o whonolu whapena fo i tutono al Palemene nei e talitari e ai
ai sili musa lava la to falu polu e lo u fato a ul fale mai molto le nei il no fo inga le fitui val valtas sa o feilo ia to ino le tunu iso la to sa ia lava mai le ono lua talie i fela fola fo inga a upu e fela fa il Palemene ina fo teimi ai na oli le Palemene e makwa makaukia ai talie i lava ia to ina ole malie lea o tatou Fonotaga o le toi poe mai o anga ia fa Palemene a iai tamama tutua tamba ainga na latu te iala nei o le tau manu e lava o sina mea malia lea taofi o le mafofau ia na o se whamanatu ai au te whamalo te lea tu i lau fionga i le whongfitalai o te taofi lea ua toi whauru fale malia mai tanga sa manei ai pela flafo inga Aso po tausanga na o tulai mai ai au tonu al mota nisio la tau e amata mea iai me whapea io to ino tamba ai o le tala o le tupe o lo tatou soala o puleina ia o umana o iei upu e tolu avaenga taua o le tala o le tupe o le launga ale minista o tupe lua o le tala au ili o le tupe ia mavaenga tolu o whamatalaga o fuafuanga au ili mo tupea ale malo ma te fia o ia isa upu i le atoaga o le tala utu o le tupe lea loo o mai le tulau whaloma mua i tonu o le tatou paketi o te fitautala pu'ua ia o tatou tupe maua le vo'i na sauno iai le fianga e tamai tai fai pule o lo tufanga tupe maua mai a tatou lava la tupe tatou lava la tupe ono wenga e au fiai ia la fonga valu se lau ono suluono miliona valu se lau ono suluono miliona pa wana tupe mwhai ona langa mai e tatou lava tupe a ole i whaapopo iai so sani mai whafo a to ese la ia tatou ai talafu
matutongi o tō whinga tau loa. E se lau 5 miliona tala. Ona tutoia i lea o le fixa lau 11 miliona mo isi tupe fuafua a le tātou atunu. E la le mele o tupu. O leo o le tātou tala le tupe. I le piliona ma le 2 miliona tala. Piliona ma le 2 miliona. O le fisili. O fea sa wel Palemene lea. Fea la sa wel Palemene lea. E fa atoa ai le piliona 2 miliona. O le tali, e au mai so soani. Ma ni no a tupe e ono fai. Tula mai nei la le atina. Le ua le atina e fa tupe mai fa. Se lau tolu miliona. Fa tupe mai so soani le 2 miliona. Ono toile le 6 miliona. Lea sa langa i fasilia na leila. O fea lai a mai eile 6 miliona lea. Fea. O le polenga na. O le polenga te lea na. E le tei. Ai meise le mutato falo. E le fia le malo e baro. Se fai lava sina upupupu. I vai ngā tupe ia e tau. O tupe alu faltu la fono. Lea e luma le faloma. Mua. Vai ngā tupe e tau o tupe alu faltu la fono. Lale me ua tau wai e tupe. Tupe alu faltu la fono. Alala me o fa mua ai. E mua ona to ese mai tatou tupe. Tupe alu faltu la fono. E au fiai ai talafu uma. Ai talafu I fafo. Mai talafu I te tonu o Samoa. Ona fa popolole iai. Ma te tongi o tulanga tofi tau alo. E iai fai pule, e foi ma leal malo sui tofia. Leal me o tau ai, tu pelu faltu la fono. O le tali, o o le pui ai le mamalu a to Samoa. Pui ai mamat. E le o iai se tātou talanoa. Al Palemene. E le o iai se talanoa I le vai ngā tupe lea. Ai se a, le anga le tupe e le me whai ave iai le wha mua. Pui ai le mamalu. O tupu mai e o Samoa. Ma le tau le leia o le malo Samoa, o le malo tausi, e tausi le lei, ana no tanga, I mea tau ai talafu. A sila la, I le paketi, na o se lau 5 miliona, e te tongi ai talafu ma tupe I fatu la fono. Ai te toi pea le fixa la 11 miliona. Mole tau sanga mole. Nisi mea ale fai el malo. Tau singo el malo. Mole ati nae.
pe a whaisa tina. Ai se ala e tātou te soona ve vesi ai. I ai tala. A o lea, ele ai se whale to. Tupe mua e tutongi. Elu ese o ai talafu. E le ai se ai talafu. Na le me whai o tutongi a mai lava. E le afe iwa se lau ono skulua. Se kau mai a kai mingi. Nala nano tula e tuena le la. Ma raise the question. Tanga mea o lewa na mato ngā lulu e tono o lo fiso tupe. A o iai te tono o lo fiso tupe. O le fasili. O a tupe o lo te tongi mai iai nei e talafu. Fesa wei tupe ia e tongi e talafu ia. O le tali. E te tongi mai lava i ati nae. Nā fuai se noa tupe. Ea o lo walu e paro. Whaitu so manga. Matua le manga. Ia ona atu lo le e whataun market. So te tongi e lau nonga tupe. Te tongi mai lava. Ia ti nā fuai se noa tupe. Whatai ta inga le nei. O le atina e tau le tise mai le vai ia fulilo. Silia se lau miliona tala Amerika. Le loan. Na whaia i lea whewu se lau iwa tsfuru. Masa o a fia e negotiation o loan lea. Ia, o lesi loan e maua mai ei tupe e te tongi e lava i a noa tupe nei. O le loan mo le fausia o le malai valele. O le tele o le vanga tupe lea mo le whai le loan. O tele o le vanga tupe lea fast food 5 miliona. Sa au mai a Australia ai le mamalanga mto filau le maawai e la whewhisalau on tolu il fono ta i o malo le Pacifica na whai Australia na avei mal tātou tāl sanga e whaletau whausia o mlai valele whawā malo ona o toi malanga fo lea maisi o le Office o tupe ia pani te mai le si vai ngā tupe e whalavai ia moli na te tala mlai valele lea mo le taunu uai o le valele tele mo le ua teimi o le Boeing 747 fitu whafitu whai al masino te sema la whewu sa lau walu sfulu mo le 5. Ia, e fwe Malaysia tātou lou na whai whatali pasese e na whau e saina i le no ngā tupe o le lau lea sa matala noa ai ma le sui o le World Bank sa mai ai el matele fautuaina le whai o le lou mai a saina o pisile pe a sa tali whaistang o tā o le lato sosani e tawala mai e le tūlanga whamea lofa e na o le luas fulu 50% e mana o le World Bank e whai lato
e tolu sulu 5% le avo le sosani fa me alofa o le fa vela be a o fatali i le World Bank e 5 kausanga a mo mia e tātou whalelei o le vale o le whalela pāse se motu risi wa tupu maola lea na whawai i a awala e mwhai ai o le savali mai tutonu te talai lea tāwai o le vaenga lea o le tali na o maua tāwhi o maaf so swani so swani mai Australia tāwhi so soni tupe mai a New Zealand taofi. So soni mai le ADP taofi. So soni mai le World Bank, le IDA, International Development Association. O le la le sawai ia soft window. Ia noa tupe mamal tului. Taofi. O le whapongai. I to tono o board of directors. E sawa whai ai sui o New Zealand, sui o Australia, sui o Japani, sui o Amerika, e a kein suma ia sainga. Le langa o mai ai leo le lato whai unga. On ave ai lea mulimuri, i le feasibility study, na tāpena e le tuisui. E ta'uai i le whaltupe lalang, e profitable le mlai vale. E valu masina, whato a maua le tari, o whato ese mai i le malo, i le seseo le lato whaiunga. Pao lea, o toi whafo i mai tupe na taofi. E ala na o talano atu, le mele sa no mai ai fia mei. O le capacity tangata ata mamai short taofi tangata ata mamai la tau te whaia ngā ruanga a e leo tutuli tangata iai to mai whapitoa taofi a e leo tutuli tasi nafa whitauri o leo esa tangata ata mamai mai sa moa on le avatu wo ala kapeneta ai tuli ese tangata ata mai esa fail facility lale awala ta ofi tangata la wala na ia awani fail kapeneta ni tulanga e tulai mai ni unga e a whainai o tātou tangata whainga luenga. Ia, e tele a o ngai maua. O le tulanga i le fia whai asina o whamtala. Meneo. Ia, mo le whasauina fo le taimi a se marolonga lau fionga i le taitai o le tuanga i lo i le whauila vea mo le tuanga suipani. Ia, tula mero fionga suipani. Le se nganga tumu te whaaloalo sauronga malu le fionga te tai uri tuangai e tonu foi ua le wan whaonga sele ato si mele te tia via whamamlama lau fionga ona whainga maro le te milene i le isi wa tuli e pe ulu sauno wa tutuli e pe wa tilin tangata wa tutuli al te milene le yo lo solo ai ala in fa ma tu la fono fa tontonu ia il pisa singa luen a mai con calate va pena na on va pena tu nei fa pe mai o tu le dei ia lo fa fonga le malu o le venga luen al malo ma le ngang fa lo ia malo va tai ia lo fa fonga mai lo fionga il sui malu lo fionga le tai o le tuangai ia o lo solo ka le lava fo ia tau singa le malo fa wa sa una lo fionga ole lo fionga ele fonftalai e ai le
le tasi vaenga leo tātou no ngā tupe. E te tau ona o whamalamala maina. Tātou no ngā tupe uma, na le tasi al no ngā tupe. Na sel whai tau sanga e whip salau fitu whā. Tātou e anau. E le I masani le minsta le taimilina. E le mea taun whai. A o no ngā tupe uma, e tātou te o e whalitupe nei e maua mai ai, ia le tūlanga al whamama venga mo Samoa. Le maua mai ai ia I to e ngā no ngā tupe. E se whuru tausanga o te tongi na o tului. Ai e le tongia se principle, se vaenga le long, se I uma ona uma na tongi le tului de se whuru tausanga. Ia ona whatoa a matalo leo le tongi ia le vaenga le long. O le si so san tele o mai. E whapau ia le tului. Tele au taimi e la loi foltasi pasene por quata o le pasene. Ia isi taimi e lua pasene. E o toi ngā long lane o mia o te tongi. A le ulua e sifuru tausanga. E le ai se vaenga tupe o le principle e tutongi. E pela o le au mai I le talo le tupe. Le lisi mai ai ia tātou ai tālafu na tutongi. E lesi ai tālafu na tutongi. Na whawai lunga o le IFC 1974 Act. E tolu se lau, tolu se fit wafe le tului. E leise principle o tongia. E ai lesi no ngā tupe. Na whai le IFC Act, afe se lau fit tasi. E o le tului, e lua sfulu ono afe, wha se lau tolu su tolu. Oi o le tupele na tongi le italafu. A le tului na le fitse lau fas formal todo. O le sila lea whaingo whawai tātou te whaia. Tātou I wharetupe I o laulangi. Ia. Peo ni sila fia. Le iai le whainga whawai al tātou malo. Tāpa ai ia whalapotonga uma. A maua ia tau tupe mamā. Whatea mai le whitu pasele. I le mtanga luenga le tupe. E tutongi ai la mea whapea. Al whamauninga le na. O le tala lea no o watua. E tutongi a e no ngā tupe ia. Ia le long na whai. Ma le tului. Pawalale me whai le malo. E tulai mai le foe. O le becomes a paymaster. O le alu e tutongi. Awa uma on falta oto mai le amtanga. A wala e tutongi ai. O le iai ia se mlatu e fia whaalia I le tātou talo tupe a le au mai I le tūlau lea le tūlau tōtsu lima o le whamatalanga o lo tau mai ai whapea
Ia ele popolenga. Ele popolenga. O loa ngai pe lalo ia tupe maua nei au mai wha mea alofa. O loa ngai pe lalo. Mai al whapongai au mai lalo. Ua whoringa mai ua leo toi whaien tātou long. O leo ua malosi tongi i tālafu. E leo se i tūle leila le nā mua malo Samoa. E o mai i le tausanga e luful vatu. Ua mukwapa u maralo. Ia tupe whamea alofa mai whafo. Alo o mai e ma le polenga i tonu a tusi lea. Le ono tulai mai o ni mawhatianga e whengai mal malo. Ono le nei. O le ai o ni ati na e whaia. O le tulanga fo i ana fuafuanga tau watia e leia ua au mai. O le popolenga tele. E ono ta ofi ai ia so swani e au mai mai tātou paanga ona e matua fia ai tau le leia o le ngoa Samoa i le lalangi lea mai tonu i o le melea o te whautua tuai i kapileta to e sila te toa e fuafuanga i o whatatia e le fuafuanga o lae makua ke enga mai el kelo malo o ne tau la muai mo mea con people tangata tau whavalea telefoi no mai mua el matu teimi matu te ena o le to lalo na ko sila ko o e tātou te malatu ia tia e malosi le tātou atunu. Awa malosi la tinae. Ia o manuia tātou uma. O le atoanga le nā lau mtaupu. Ngā luenga whal malo leo uma ono tala noa iai. Tau o na whae ngā runga uma. I ala o le manino whaasalalau. Peki nāu tangata e anga wa. Tangata e whamaoni. Tu uloa le mele o le mai o wō. Ma inga. E meiso le mai o tangata e whafo. E le ai se poto masani. O le tulanga i visa. Tau ana unai, tau unai pe ona watu suita tai i le tau nei. Tau unai e tātou New Zealand Australia. Ia talia le atu tātou tangata o no mani visa. Lai fai e nuu nei le ono sifuru atunu. Mal mea masani na e fai mo turisi. Na le paua e whalongo iai e a New Zealand Australia ole malo. Ole malo. Le fo i sa matu tomu fai i le sitiseni na iwa na matu wo tinga o na matu iloa e whaingata e matu wola. Le umanui ai o tātou tangata. Ole tulanga i le mental conflict of interest. E meise o tau ia kapeneta e whaipisingisi. Ka ofi melanga. Ka ofi. Wa whainga ai a setal tātou malo. Ia leo whalongo. E meise le tua lalo a le whongftalai. Le ason tātou whatau tō ai. A mai tātou tuspa ia. Au mai le whautuanga.
whaitau i au taua mi o tonu ai. Melea kapeneta a mi o tonu. Le fo o sa uloa le tai o tō vai. Ia. Whaila mi o tonu. No fionga te tai o le tuangai o lo iei whau la vea mai le fionga sui pani. Ia sei tūlai me lo fionga sui pani. Ia, le pea ona ma lia te umwhai aton le lai le isia nganga e whala velavi. Ia, pita eo le ua ka peneta mamalu. Oi, lupe ana whai el fui fui. A wan mauta mai vai pule. Ia e pe fulu nga mai o ia ini winga fa le tonu ne ka peneta. Ele malia ia, malia lo fiong. Le ai, ele ia ni tangata fa la tua, men tanta fa pisinisi, conflict of interest. O te mana tua la fiong ale. Fom talai. Au te tonu ka peneta. O te tonu le committee tau fonga tau sanga o leva. Na ia le tenda o le mele nei o le whalpui pui. Sālu ngala loa e foi le nawa i tau. Eoi, i le sai mai o le tunu i le mea le nei le sa no ele whionga i le tai o le tuangai o le conflict of interest. Sa fitu na i foi e whionga i mi sta o lo. Sa i te tono o kapeneta le nā teimi. Pe tai, ia, o lo manino ale, fai mai o le, o na te li i ma le uso i se conflict of interest. Ia nan whapenatu, la whionga. Ia. O e whaia. Ia e whautu atu foi sa moanga le. Whautu atu foi lau whionga le. Tai o le tuangai. Alea o ke mangkua le vaenga whanile ngā whia ele. Langa o le te sa uno e tuloa. Langa o le sa uno lau o whionga se vang hori e tau whia ma vau ia. Whauringa mai o lai whai. A le te whaafonga atu tua lalo mai e sui pane mi. Le ele o tupu nā mea le whai ngā malo. Ia se ia lo fina ngā le vaenga. Ia ngā luenga whawai taimi. Lea o nautinga i whapolenga e le te maitai whaipule taua foi o na whinangalo. Ia, e taua foi le ia te tau i la tau nei fia maua se leni. O le mele ua iai le tātou atunu. Se ua makua kerenga ngau le lima kāngo esi. E iai ia lesi kua i ngā oi le ua kupu mai. E o ngā mau kou. E lua ku lesi tangata i lanta vale. Wa o mau manga lai ngakio o pau e wha. Koea i ngā kasi e se loa. A e ua ti stepu wawe ngā lua ku le ana lanta vale. E le uta utua i autou. Le masani le tau o paka autou ta vale. I mea pōng sā. O le toi whaia e ono ngau iei pa o tōta vale. O le ua whasalo mai le papolenga Australia. Ea ono no winga leo wawe au mai. E le mawhaia ona se se lo maso salo. Ala na winga na buai fono ma New Zealand ma la ko umale nge ona au mai ai le lapta ingal na. Ka ke mo mia la ko kupe e mai fai ai le tato watina. Ma atiri mau ai e tato se le. Ya. Ole e le mele no te ewo. Whalong atu o tauai ia le sos. E le vaengal nai e se le mean whatu ai. Whatu i la whewsala o i le luafe ma le ono. Whapitoa mo le fausia
oni o loa no mela lua mai tātou lava whaeleleanga. Ina ia mawhai ai o na tātou alofia ia mo mea tu la fono fo i lea whaingata o le watu me mata. O le latou la tute o le whai o loa ia e tai pe o le whisky o le peo whala mata ia maisi o loa. A le avane i whao ngai e su e le wa. Salta si le whao ngai se o le whalaputanga. E leo na o mai se whalaputanga le li whafo e toi tilo e le mta upu lea a sa whata. O le au te mori lo whaftai ia i lato uma na langolango mai le HRPP i so se wala ia paua le unga o tatu iai o le lava tatu tupe whato sina i tangata ia whamaloat fo i atu tau ia ta ua tatu whawhengai ia matou whawhonga mai fo i se matou tualalo al whai unga mea uma ia i au tau whamaona manuia le whono lau whiong. Oa lolongo whawatutu i le maota le nei le saunoanga lau whionga i le taitai o le tuangai. Moni au po le tunu e le whalolo vale se nu. E whapena fo le maota le nei le maita watu. Ma lo whaftai le saunoa. O lo tua wanoa tu lava le fonga whitalai. Ia mai se o tau sa vea mataitai o le malo. Wha malo ti mai le malo. O peo se lanu le nua o saunoanga le nei aso. Saunoanga ti mai. Ia e whapea fo i manisi vaenga o le te whamanino e aile. Ia e mo i lava i ale. Tu si whaita waso le e whakasa na nafi ma le aso. Ia o le tu mau le alofa wha le tua e awala tu so se mea. Ma alofa aftai. Ia e manatu o lea ua ma e a uma saunoanga le maota. Ia se i vanga na eina inisi suyus fono o lo tutoi. Ia e mai se nisi suyus fono whanoi mai fo i mole ne yaso. Ia o whionga le sui Palemene pe ese me o e fisaunoe. Whaftai lau whionga i le whongwhtalai na tua au lau sa ia finangalo le mauta le nei tuasu. E whawhion whaau ngase lau whionga malpai o le mauta. Whionga i whaipule ia awalawa le sio tātua tunu pele. Lewa e whanua whaiwolo nei hui aso. Ia lau sasalo la tu tamau ainga nai sao i tu malo. Awasa momana mtanga nei pai ainga lau whionga talai sanu whanawhalawa mai tau le lei whanga solo a tātou whelawhalafo inga. Ngatei naso ala nafi. A me se foi le nei aso lau whionga talai. A me se foi tapu inga mau ale whionga i Palemene. E ui alo toi sea. Alo tapu i te talo o hawhaivo lau whionga ma Palemene. E langona ele ngang whaftai. Nei aso. E mana tue do toi tele ni si sui. Whaftai. Ia i sui. Sau noa. Sau noa whatau pou. Palemene Tofi. Ia le foi ua. Wa i le tailo latu sa. Wa sa momale. E tu malo. E nane foi sui mamalu. O le Palemene. Ia aia le. Sa noanga mamalu le whiunga sa whapito. Rei sa avem Palemene. Fautua ina e ful kabineta male. Ia. Mare sa le pae inga suval.
e lea ua a muli male ai saunoanga le whionga le te tai o le tuangai. Ona ia lea nganga whawhitai. E fifa leo ai la le tō whawhitai e le whionga te Palemene ka peneta ono ngā luenga o nei aso e lua. E le whaingofie. Whawhitai i le tātu mauta i lang sua mule una ina o le tātu tau o le manga. Lau whionga o le nganga tonu lea o le lafo peo na te sātā sanga atu ai o se whamaoninga al fono a ofa i tūla fono i le aso anafi. O lea ua utula ia i mal whalalo e whātūle lafo. Toi teu mo le suia tātou i tūla fono. O le taimi o te toe o le tātou waso fono le nei. Whapea. Talu ai o lea ua mai a saunonga sui mamalu i le talo o le tupe lua olua lima lua olua ono. O te whatua i le lafo. Nei e tolu pō nei loa tātou ngā luenga se ia au lia le aso fono a tai au. A toi whaauau ai i le tamua o le saunonga le whanga le teitei fono o le komiti o tupe. O tupe te tongi whanga solo i loa talia le malo. Le lafo le nala o whenga le Fonotaga. Ua whaluaina le whionga le minstau tupe, minstau tālonga, mālanga o mo le fia le tunu, e whapea fo i le minstau whamsnonga, ma le minstau whanua, ma fuanga whanua. O le whesiri po la whamaunia le lafo teu e o whinangalo eisa no ma le ioi. Au ese le ai. Ia o lewa mawatro no fo lewa manu malo le ioi. O lewa whamaunia le lafo teu e tu sai le lafo na whatuina le aso nafi mo tātou i tū la fono. Ma o le ator po le tātou ngā luenga se iaulia le aso ataiao, le aso fono ataiao, e manatu toi o le taitai fono o le komite o tupe maua ma tupe tutongi. Tātou malolo, tātou sa ilini malosi, tātou si le alofo le tua le aso ataiao mo toi whaawau ai o le tātou ngā luenga. Tau ia o se whawhitai o le nofoa i le nei aso, ma le whaaonga ngase e le pai o le Palemene. O whamalo whawhitai mo le whaamapopoina o le tātou ngā luenga. Whawhitai tā pena, whawhitai saunoa. Ta oto la ia le malom ta upu o lau se saa mo se manuia o tātou tu malo, ai mai se sa moa i lona au te tele. Wa tau na whais tātou malo longa, tātou sa ili malosi mo le aso a tai au. A tātou te lei tolo po o te tau sangaina lau fionga le sus fono mo palau li tolu, se e saunia se te talo e whai wai le tātou ngā luenga. Suapar tamaha ma le alu ma le nganga pa ia men le atua ua ae le whaiva o lau Palemene i le nei aso sa tofu ai tai o la mātou mālo i le sousou o le moana e ui i lea o le nei ua ae manu mālo ia le whaiva o le Palemene o Samoa. Ona sa o mātou a mata mai i lau o fio. I le mālama ua sola, se ia tau mai le pōngi sā ua mātou iai. Whaafetai le tua, a wā e tele i tu la fo ina i mātou. Ua tele se ai. O mātou ngā luenga sa o mātou fuafua. Ua mawhai o na whātaunu uina lo mātou atua. E leo le whawhonga whitalai. E leo e mātou. Ai fo i lava i lau o fio le vi inga. Na mātou talo le atua pe a mātou ta ape. Ia whaasau ngā le muala. Ta ina ma le fi le mu sui o le malo. Sui su fono uma o le Palemene. Ina ia tau nuu i a inga. A whaia mātou malolonga, ia wha afu i mātou le ia afu lau tele o lau alofu. Ma ia wha peo na pui ai Samoa. Le tapua inga Samoa,
mai maunga maua lulunga se ia o lava i le whanau. Tātou malau fio pe au mātou malolo. Tai awa enga pe au mātou waulia i loa lofa. Whaau au a mātou ngā luenga. Ai fo i revi i ngai lau fio. A mātou te talo lea. Whatasi mo mātou mana unga lilu. Whamangano mai o mātou se. Ono suafo Yesu ke viso. Ono mātou li ima no mātou whaola. I suafo te māmaralo mre ngangpa ia. Amen. Whaftailo fionga minstalong langon tanga luenga whatoanga mwhainga whaiva. O te whasi silatu o tolpo nei tau manga whono au whai tula whono, se ia o lia le aso whono a tai au, i lei tula iwa tōru sfuru le tai au.